Hello students, good morning to all of you. I am Baby Kumari, junior teacher of Mahatma Gandhi Shikshan Sansthan Darbhanga. Today I am going to teach you SST chapter 7. Your topic is nature. Nature means होता है प्रकृति. Nature means प्रकृति. First है sun, air, forest, animals and plants are gift of nature. These things are gift of nature. ये हमें नेचर से मिला है. क्या मिला है? सन, एयर, फॉरेस्ट, एनिमल एंड प्लांट्स आर गिफ्ट ऑफ नेचर. सन मीन्स सूरज, फॉरेस्ट मीन्स जंगल, एयर मीन्स हवा, एनिमल्स मीन्स जानवर, प्लांट मीन्स पेड़. ये हमें कहाँ से मिला है? नेचर से मिला है. उसके बाद है वाटर. वाटर मीन्स पानी. ओशियंस, river, seas, lake, that is natural things. Next है landfall. Different types of land: mountains, hill, plains and desert. Mountains means होता है पहाड़ या पर्वत. Hills means चोटी. Plains means समतल. Desert मतलब होता है रेगिस्तान. Desert means रेगिस्तान. Dear students, some of our actions spoil nature. We must look after nature's gift. कुछ हमारा जो क्रियाकलाप होता है जो नेचर को स्पॉइल बर्बाद करता है. सो वी मस्ट लुक आफ्टर नेचर्स गिफ्ट. हमें नेचर के द्वारा जो गिफ्ट मिला है, उपहार मिला है, हमें उसका देखभाल करना चाहिए. थैंक यू.